O te whiawhia toi whaatalo whātui lau whaafonga anga ili nei tae au mā lole fo lau, alo mai o talo las whareili. Ua toe tatala aloa ia malai o le pale mene le mai a toe whaalele ai, ma ua toe awa noa ai tangata lau tele. Whaitau maasina le ana toe toto ai le vau, ma whaalele ia le tele o mea tō tino e au fiai ma le malai ta aloa whanau na whaale angaina, o na ole te te tele na iai le amatanga o le tausanga i mauta o le fono. I le sauninga alo ia na nafi na tau lai ai o se taimi o le leinga ma ia tutu whaatasi. O le fafunga whetalai Trevor Mullet, ta mai tai pāle mia Jacinda Ardern, whaapele sui o le maota na saunoa whaapitoa i le sauninga. Mana whaai uina i tau mawhtanga māmā. E le i tau ngō whienga aluenga toe whaaleleia, pei ona whailo mai ai e silia ma le tasi miliona. O i la tau sa awai ai au fiai sui whaipule, au whai ngā aluenga o le maota, whaapele to a tele o tangata Wellingtone. O le tae o nei na whai eile sauni ngā loa ia e whaamanatu ai le urua i aso mālolo le matariki ua whaamamalu e New Zealand. O le sauni ngana sauno eile to itai o le atunu u Jacinda Ardern ma ua tuusia i tala whaasolopito o se ulua i sauni ngā lea e ese mai ai le tele ai mai se lava i tali tonu ngā tangata Maori. O le sauni ngā le tae o nei na whai ai le te papa tonga rewa i Wellingtone ma na whai ai ma whaafia fianga kapa haka, whaasoa, whaapele tele o musika whaatatau i whetu e waaia o se kulupu po le matariki. O le sauninga i le tau nei wa whaafeiloa i ai fo i ma le waaia o whetu nei o le matariki. Ua toe tau fio fo i mo se taimi le tu maule au ina mai o ta tingi whangua Wellingtone. O le songa fua le vai aso asa wa whailoa mai le council a Wellingtone. O le a le toe au ina mai ai o ta tingi whangua lo whaatutu i ta whaala. Ona ole a afio kone karate o lo whaia ia ngā luenga le koviti whaapea mai wa sau ma le tau malulu. Ua whaatonu i nai o lo mawhaiona nga ia la fua i le Southern Landfill e au noa masi tutongi po o le whaaputu se ia toe a matata a milo loli la pisi. O le tolo masina ta aluai na tau fia i fo i leo ina mai o tingi whangua Wellington e mole masina atoa. Ai whaiti ti aso e au mai ai o tauta recycle o na lava o a afianga le koviti. To alua tangata mali liu ona o whaalawelawe tau te avale e lua i Northland. O le fiafi le tūlai 5 na nafi na tūlai mai e leo i whaalawelawe tau te avale kai taia. Ma mali wai ma le to atasi ai manunu a le to awha. O le to awha e to alua lo iei se tūlanga ti ngā ina. Ma e to alua pepe na afia i le whaalawelawe le nei. Lua i tūla muli muliane ai lawe vea fo isi te avale e lua ma mali wai le to atasi. Ma o le whaalawelawe le nei na mali wai le ave te avale. O nei whaalawelawe tau te avale na tutupu umai lunga le State Highway tasi. I to tono le masino yuni wa to otolu tangata mali liu i lunga o awala i Northland. Ma talu mai le amatanga o le tausanga ua se fulu ma le 5. Whaitau wafe tangata le isa e le tise ana po a o motu sia i le tele o vaenga i King Country. Whaamaunia mai le so upo le Transpower e tusa ma le se fulu wafe a inga i Otorohanga. Te kuiti manise o nofuanga lata ane na motu sia le tise. I lunga o pengata whailangi le Transpower e tusa le sfulutasi ana po na whailo mai ai na mafua na motu sia ona o manu felelei. Ele i whaingo fie le toa tele na whaase ai lunga le social media na po ona o le malosi o le malulu na iai. Matala muli muli, a mata wha popo le tusa ma le whaasa fulu wafe isi a wanoa mo whainga malanga le e New Zealand mai le so. Ma a o pise le kamupani wa alele wa sa wai ma le lapata inga. Mai le polesili Greg Foreign, ua whai lava si vave o le alu i lunga o le tau au nanga ona o le tau ngata o le tau o le swau. I masina walu o whaamawina i le whaaluaina o le tau ngata e pe ona iei whainga malanga i Los Angeles, le asa maasani o na tumu le vaa le Dreamliner i le whaasa fulu wafe ta la Amerika, o le ua tumu i le iwa sa fulu wono wafe ta la Amerika. Ma o le mafu anga fo i leo le wha au popo le tusa ma le lua sa fulu pasene o le tau o pasese. Ta uai e Foreign o se si itanga lo tele i na amo e tangata whewai. Ma o le wha au popo isi no fuanga i whaasa fulu wafe i whainga malanga wha avau malo. O le awhe soa soani lea e tau fio fiai le tau mawalalo pasese. O se taimi pisi tele i le e New Zealand pe ona wha maoni el pulesili ma o vai aso i lumai wha au popo a isi no fuanga fo e se fulu wha e lele ai. Tala nao le tae au, manuela nei aso.